Ngati Mulungu sayankha pemphero lako, pita kasungunule chikole. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, ndipo tikunena kuti ngati Mulungu sakuyankha pemphero lako, usavutike, pita kasungunule chikole. Ndipo mawu athu alero tiyatenga kuchokera pa Efeso chapter cha 1 ndi 3 mpaka na 14. Ndi awerenga mofasa bwino mwapang'ono mawuwa kuti iliyo mwamvesere bwino ndikamayenda monanunso muziyenda mona musinkhasinkha. Ndifuna mwamve kukoma kwake, mwamve kunong'onera kwake, ndipo mwamvesere bwino. Chimodzi chimene ndikuwuzirenitu pano, ndikamankana ndi awerenga mawuwa, iniyo muziwerenga maona kuti mwa Khristu ndiye mumve kuti kodi ndinena kangati kuti mwa Khristu. Efeso chapter cha 1 ndime ya 3 mpaka na ndime ya 14. Tiyamike iye amene ali Mulungu ndipo Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu iye adatipasa madalitso onse auzimu m'dziko lakumwamba. Mulungu asadalenge dziko lapansi adatisankhuliratu mwa Khristu kuti tikhale anthu ake oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake. Chifukwa adatikonda, adakonzeratu kuti mwa Khristu atilandire tikhale ana ake. Anachita zimenezi chifukwa adafuna kutero, ndipo zidamkomera. Anafuna kuti timlemekeze chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipasa mwana wake wokondeka ngati mphaso ya ulere. Ndi imfa ya mwana wakeyo Mulungu anatipulumutsa, ndipo anatikhululukira zolakwa zathu. Mwakoma mtima kwake kwakukulu Mulungu anatidalitsa koposa, natipasa nzeru kuti tizindikire zonse zabwino. Anatiululira chifuniro chake chimene kale chidali chachinsinsi. Zimenezi anazikonzeratu yekha chifukwa zidamkomera kutero. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi ndi chakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Pakuti zinthu zonse zimachitika monga Mulungu afunira, ndipo monga adasimikizira. Iye adatisankha mwa Khristu kuti tikhale anthu ake. Adazikonzeratu kuti ziyenera kutero. Anafuna kuti ife amene tinali oyamba kukhulupirira Khristu tilemekeze ulemerero wake. Inunso mutamva mawuona ndiwo uthenga wabwino umene udakupulumutsani, munakhulupirira Khristu. N'chifukwa chake Mulungu adakusindikizani chizindikiro chosimikiza kuti ndinu ake, pakukupasani Mzimu Woyera amene iye adalonjeza. Mzimu Woyerayo ndiye chikole chosimikizira kuti tizalandiradi madalitso onse amene Mulungu azapulumutsa kwathunthu anthu amene adawombola kuti akhale ake enieni. Cholinga cha zonsezi ndi chakuti tilemekeze ulemerero wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Lero tikunena kuti Mulungu akati asakuyankhe, usavutike, thamanga, pita kasungunule chikole. Ulaliko unowu ndi umene tapange masiku akubwerawa. Cholinga changa nchona kuti inuyo ndine abale tireke kumudandaula Mulungu. Sindikufuna kuti inu mupitirize chikhalidwe chomandandaula Mulungu. Ayi. Titha kumakandandaulira Mulungu. Ambuye kwavuta chakuti sichikuyenda moyo mwanga. Koma khalidwe lomandandaula Mulungu zichepe. Pakati pa mamemba a Word Made Flesh, khalidwe lomandandaula Mulungu zichepe.
ndikati kundandaula mulungu ndiye kuti kumutosa chala, kumuloza chala, Ambuye chifukwa chani, mwandiganizira bwanji, Ambuye mukupanga bwanji, achizi chinakhale bwino. Zingodandaulani za zinthu zanuzo zimene zasokonekerazo, koma mulunguyo musantose chala. Musantose chala ndipo musanene kuti walakwisa. Chimenecho chimene ndifuna kuti ulali kuno utithandize kuchichosa mmoyo mwathu. Lero ndi tsiku limene ndikufuna kuti inuyo ndine timere mtima otamanda mulungu, mtima oyamika mulungu. Pa Efeso 1:15 mpaka 19 Paulo woyera amawauza akhristu aku Efeso kuti ndimathokoza mulungu chifukwa cha inuyo, chifukwa ndamva kuti inuyo mukukhulupirira Yesu, komanso kuti mukumukonda mulungu. Mukatenga Afilipi 1:3 mpaka 14 Paulo woyera akuthokoza mulungu chifukwa cha akhristu aku Filipiko. Akunena kuti kuyambira pa tsiku limene munakhulupirira mwakhala mukugwirizana nane ndi kundithandiza kufalitsa uthenga wabwino. Ndipo akuti sakukayika kuti mulungu amene adayamba ntchito yabwino mwa inu azayipitiriza mpaka atayitsiriza. 2 Timoteyo 1:3 Paulo woyera akuti amathokoza mulungu chifukwa cha Timoteyo, ndipo akuti chifukwa cha chikhulupiriro chake chosanyenga. Ndikuti lero ndifuna kuti inu ndine timere mtima oyamika mulungu. Tiyamike mulungu osati chifukwa cha zinthu zimene watipasa, osati chifukwa cha katundu amene tili naye, ayi, ndifuna kuti tiyamike mulungu chifukwa cha abale athu onse amene chikhulupiriro chawo chikuoneka mu ntchito zawo. Abale athu onse amene tili nawo moyo mwathu. Abale anu onse amene mmakumana nawo moyo mwanu. Pano tikukamba za anthu amene akamakhala m'maganizo awo sakuwachosa pakukuthandizani inu, pakutumikirani. Ndafuna kuti lero mumere mtima othokoza mulungu chifukwa cha amene muli nawo. M'malo mwa azibambo ufumu onse, ndafuna kuti nanenso ndiyamike mulungu chifukwa cha akhristu onse aparishi athu ino, amene akakhala amabwera kuno kuzagwira ntchito, kaya abwera kuzasesa, kaya abwera kuzakolopa, kaya abwera kuzapemphera, kumabwera azibambo ndithu kugwira masache, kumabwera azibambo ndithu kugwira chikolopa. Chifukwa cha onsewa sindifuna kuwathokoza iwo iyayi, koma ndati m'malo mwa azibambo ufumu onse ndafuna kuthokoza mulungu chifukwa cha anthu amenewa amene m'maparishi awo osiyanasiyana amapanga zimenezi. Lero ndi tsiku loyamika mulungu limene ndifuna kuti inu ndine timere mtima oyamika mulungu. Pamene timayimba nyimbo cha kodi muli nazo zothokozera mulungu, ndafuna kuti lero muganizire osati muli nazo kuti muli ndi ndalama kapena muli ndi chani, muli ndi anthu, muli ndi chifukwa chothokozera mulungu chifukwa cha anthu amene muli nawo. Tili ndi anthu pa chikhristu chathu, pamene tikusatira Yesu Khristu timayenera kuzipereka tokha ngati nsembe, timayenera kuzipereka tokha ngati mphaso kwa anthu amene tili nawo. Lero ndikufuna kuti inuyo ndine timere mtima othokoza anthu amene amazipereka okha ngati mphaso kwa ife, ndipo ifenso nafenso tizipereka ngati mphaso kwa anthu ena. Ana muzizipereka ngati mphaso kwa makolo anu, kuti makolo akakuona azina kuti uyu ndi mphaso yanga. Azimayi muzizipereka ngati mphaso kwa amuna anu, amuna anu akakuona azina kuti mkazi uyu ndi mphaso yanga. Azibambo muzizipereka nokha ngati mphaso kwa akazi anu, akakuona namwenda paja azipukusa mutu kuti koma Ambuye iyo ndi mphaso yanga ikupitapoyo. Tikhale mphaso kwa ina ndi nzake. Mpingo ukakuona nuzira kuti koma akulu awo ndi mphaso pa chali chipano, ndi mphaso ndithu pa chali chipano. Kodi tikamakhala timaonana ngati mphaso kwa ina ndi nzake,
azipaniza andale mukamakhala muzizwa kuti munthu aliyense ndi mphaso kwa aliyense. A DPP muzayang'ana IMCP ngati mphaso kwa inu. IMCP mwayang'ane UTM ngati mphaso kwa inu. Kuti timayang'anana ngati mphaso, tisakhale ngati zija zimene zikuchitika m'buku la Amosi, kuti ansembe awiri malomana kuti aonane ngati wina mphaso kwa nzache, akuona ngati wina ndi chipsinjo kwa iye, ndiye akumuza nzache Amaziya, akumuza Amosi, choka kuno usamalalike kuno. Tikufuna kuti inu ndi ine tizitengana kuti ndife mphaso. Monga mmene Mulungu anamtengera Eva ndi kupita naye kwa Adamu ndi kukampereka, ndipo Adamu anamulandira Eva ngati mphaso. Pano pa Word Made Flesh ndimanena nthawi zonse kuti Eva tisamangotenga ngati Eva tizintenga ngati munthu wachiwiri munda wa Edeni. Ndi Mulungu anatenga munthu wachiwiri ndi kukampereka kwa munthu woyamba uja ngati mphaso. Inuyo anzanu amene muli nawo muwalandire ngati mphaso yanu. Munthu ni mphaso kwa munthu zake. Chimene chizithandiza kunena kuti tikabwera pansi pano tisamakanganirane zinthu zimene analenga Mulunguzi. Tisamaphangire zinthu zimene Mulungu anatipasazi. Koma pozindikira kuti uyu ndi mphaso kwa ine munthu nzanga, tiye tigawane mwachilungamo. Anthu inuyo amene timapemphera limodzi ndinu mphaso kwa ife. Mawu athu amene ndawerenga aja akunena kuti zonsezi zimene ndikunenazi zikubwera chifukwa cha mphaso nambala 1. Ndipo mphaso nambala 1 imene ifeyo tinalandira ndiye Yesu Khristu mwene wake. Mphaso imene ifeyo tiziyitenga kuti ndi mphaso yathu, ndipo chifukwa cha iyoyo tizithokoza Mulungu. Akuti tu Yesu Khristu adaperekedwa ngati mphaso. Mawu aja akunena mwachimvekere akuti anafuna kuti timlemekeze chifukwa anatikomera mtima kopambana pakuti pasa mwana wake wokondeka ngati mphaso ya ulere. Kodi inu mukamona Yesu mmati ndi ndani? Mukatenga Mateyo 16:16, Petro anayankha kuti Yesu ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Koma lero ndati inu ndine tione yankho limene mawu athu akutipasa. Kodi Yesu ndi ndani? Ndafuna kuti muchike mu mtima mwanu kuti Yesu ndi mphaso yanga, ndipo chifukwa cha iyeyo ndimathokoza Mulungu. Yesu ndi mphaso yanga, ndipo chifukwa cha iyeyo ndimathokoza Mulungu. Yesu ndi mphaso yanga, ndipo chifukwa cha iyeyo ndimathokoza Mulungu. Ndafuna muzimva kuti Yesu ndi mphaso ya ulere imene munalandira. Ndipo mphaso imene iyi ya ulere imene munalandirayi muziyilandira mothokoza Mulungu. Kulito anthu ena sathokoza kuti anakhala Khristu. Sathokoza mumtima, sachimva mumtima mwa kunena kuti ndi mphaso ya ulere yapadera kuti iyeyo akupezeka mu Chikhristu. Komatu ndati lero musinkhesinkhe. Chifukwa chosazindikira kuti iyi ndi mphaso yanga, anthu timalephera kupindula ndi mphaso zimene Mulungu watipasa. Ndipo timazazindikira mbuyo mwa alendo. Uli ndi mwamuna wotakataka, koma ukamuyang'ana sumanena kuti uyu ndi mphaso yanga. Sungwirisa ntchito adakali moyo kuti mwina akuphunzitse zimene iye amapanga zija. Chifukwa ukamazindikira kuti uyu ndi mphaso yanga, umafuna kuna kuti uyigwirise ntchito kapena upindule nawo koposera. Kuli azimayi amene amuna awo ndotakataka ndogwira ntchito, mwina ali ndi machini nyumba muja, ali ndi chani chapo nyumba muja, ali chani, satenga kuti mamuna ndi mphaso yanga, kuti mwina ankodole alene kuti iwe tazindiphunzitsa zija. Angosiya akazamwalira ndiye kulira sopano, mayo ine amuna mwandisiya, pamene panditi pakabwanji, mwandisiya manjali mamba. Mene ankapanga zimene ankapangazo simunamtenge ngati mphaso yanu. Munthu ukakhala ndi munthu
ndipo kuntenga kuti ni mphaso yako, pindula naye pa nthawi imene uli nawo. Mukatenga Isaiah 55 ndi 6 amanena kuti mfunefuneni chauta pamene angati kupezeka, mupemphere kwa iye pamene ali pafupi. Akapezeka untenge kuti ni mphaso yako ndipo ungwirise ntchito. Khumbo langa ndi lakuti inu ndine tikamakhala pagulu pano pa Word Made Flesh, tizindikire ndipo tinkokomeze Yesu Khristu ngati mphaso yathu. Aliyense azimva kudalisidwa kuti ali pa ubale ndi Yesu Khristu, muzunyalira ubale umenewo. Mphaso imene imatha kutulusa mphaso zina. Kuli anthu azibambo amene ali ndi mkazawo amene ndi mphaso ndithu kwa iwowo, ndipo Mulungu anachita kukhala ngati kuti wakukubweresera mkazi uja ncholinga chona kuti moyo wako utetezeke. Koma ngati iwe sumuona ngati ni mphaso kwa iwe, ndezi jambeza haya mkazi ameneyi angondilonda, mkazi ameneyi angopanga mwakuti, mkazi ameneyi kulongolola, mkazi ameneyi bora azingopita, ine ndikusowa ufulu pano. Simukuziwa kuti mkazi ameneyi ni mphaso kwa inu. Nchose ni muone chitachitike. Nde mukanchosa nzijamapezeka kuti munthu amaoneka bwino mamuna wokongola wa poli koma chongo nchosa mkazi wake uja kutuwa ngati baka yawo. Mapito anje ndikumwalira. Sana azindikire kuti mkazi uja inali mphaso. Ponena zonsezi ndifuna kuti mumere mtima wothokoza chifukwa cha anthu anzanu. Ndiyeno ndikufuna kuchoka kumene kunena kuti mumere mtima wothokoza chifukwa cha Yesu Khristu amene ali mphaso kwa inu. Mukatenga mawu aja amene nena kuti muziwerenga kuti mwa Khristu alipo pangati, mukatenga mawu amene aja mupeza kuti kuchokera pa Efeso 1 ndi 3 mpaka 14 Paulo woyera wanena ka 5 kasanu mwa Khristu. Afuna kunena kuti zonse zimene inu ndine tingazisowe timazilandira njira yake ndi imodzi kuzera mwa Yesu Khristu. Mwakuti ukangokhala ndi Yesu Khristu ndikumamutenga ndiye uje kuti ni mphaso yako, iweyo uli pabwino, chifukwa zonse zimaza kwa ifeyo kuzera mwa Yesu Khristu. Nchifukwa chake anthufe mapemphero athu timamaliza kunena kuti mwa Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Musakane mapemphero athu munjali chimwathu timamaliza kunena kuti mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Mawu amene jamafuna kuti atikumbuse kunena kuti palibe chimene chingabwere kwa ife osazera mwa Yesu Khristu. Anena kuti ine ndekha ndiye njira, moyo komanso choona. Nchifukwa chake inuyo mukamakhala iyeyo muzikhala naye pafupi ndikumtenga ngati mphaso yanu yayikulu. Mukatenga Yohane 1 ndi 3 amanena kuti Mulungu adalenga zonse kuzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chinalengedwa popanda iye. Ndendafuna mundi sate bwinobwino pamene ndikugwiritsa ntchito mawu aja amene tawerenga aja kuti tione mphaso zimene ifeyo timalandira kuzera mwa Yesu Khristu. 1 akunena kuti mwa Yesu Khristu, kuzera mwa Yesu Khristu Mulungu amachita transfer madaliso akumwamba ndikuwafikisa pansi pano. Kuzera mwa Khristu ndendafuna mumuone Yesu Khristu uja ngati makwerero amene aponda pansi ndikagunda kumwamba. Ndiye kumwamba kuchanu kukuchokera madaliso osiyana abwino ochuluka ndi akumasikira pa makwerero amene aja ndikuza kufikira iweyo. Mwakuti Yesu amene ali Mulungu anaponda padoti pano ndi mapazi ake kuti iye akhale makwerero ochitira transfer moyo wakumwamba kubwera pansi pano. Inuyo mukhale ndi Yesu, muzikonda kupemphera, muzikonda ndithu kusinkhasinkha kuti Yesu uja akhale ndi makwerero. Aliyense okhala ndi Yesu amasamusa thambo la kumwamba ndikulizala pa khomo pake. Zimatheka ali ndithu zija zimene timanena pa Atate athu kuti monga kumwamba choncho pansi pano.
inuyo ngati Yesu alimo mbanja mwanu muziwe kuti muli ndi makwerero ochokera kumwamba kuja kuzafika nyumba mwanu. Mwakuti monga kumwamba choncho pansi pano muzina kuti monga kumwamba choncho nyumba muno. Chikondi chimakhala kumwambako chizaoneka nyumba mwanu. Kukhulukirana kumakhala kumeneko kuti kumwamba makhulukirana khaya nanga matolakwiranako. Koma zabwino zimene zili kumeneko zabwera nyumba mwanumo. Mukhale ndi Yesu. Mukhale ndi Yesu. Madaliso onse auzimu akumwamba amene inu mukuwafuna muzalandira muzapeza poyanjana ndi Yesu Khristu. Choncho Yesu Khristu ndi njira yosamusira madaliso auzimu akumwamba kubwera kuzaponda doti kusanduka madaliso amene angathe kupanga chinthu chooneka moyo mwano. Kachiwiri akuti za Yesu sikuti zinabwera munthu atachimwa. Ayi. Kuti kapena Mulunguno ataona kuti munthu wachimwa pozingwa kuti kodi tsopano ndiye ndipange bwanji ndiye anakasakasaka yankho ndikunena kuti Yesu tapita ni pansi. Mulungu sananene kuti apa pazasokonekera tiye ndipange plan B kapena ndipange plan A ndipange bwanji tiye nditumize Yesu. Akuti zoti Yesu azakhala mpulumusi wathu Mulungu adazikonzeratu kale lisanalengedwe zikoli. Zinali kale mmapulani ake ndipo ndi mmene adazilengera kuti kuyera kwa munthu kulungama kwake sikuzakhala kodalira iye mwini yekha. Sikuzakhala kozidalira wekha koma koyeresedwa ndi Yesu Khristu. Pamene pandafuna mundimvesere bwino abale. Tchimo la Adamu ndi Eva silinasokoneze plani ya Mulungu imene anali nayo yoti munthu akhale woyera. Sinasokoneze bwanji. Mulungu amaziwa. Chifukwa Mulungu amaziwa zonse. Zoti Adamu ndi Eva azagwa muchimo Mulungu amaziwa asanalenge zikoli. Ndipo asanalenge zikoli yankho anali ali nalo kale loena kuti Yesu Khristu ali paja oena kuti chikachitika ichi Yesu Khristu abwera azapanga zimene zija azatipulumuse. Choncho ngati kuli mankhwala a Satana kunja kuno ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu ndiye mankhwala a Satana. Yankho lopezekeratu lothanirana ndi Satana. Ndi plani ya Mulungu mmene anatilengera ife mmene analengera zikoli mundimvesa abale kuti kuyera kumene tingayere ife kusakhale kuyera kuona kuti titha kuziyeresa ndi manja athuwa. Ndi mmene Mulungu anatilengera kuti pasakhale wina aliyense mwa ife oti atha kuziyeresa yekha. Ndiye anayikapo Yesu Khristu, anayikapo Mulungu mwini, anazikapo yekha. Pakalowa Mulungu ndi timathanu kuyera kwenikweni. Anachosapo kuyera kuti tiziziyeresa tokha ndi kuyikapo kuyera kuona kuti tiziyeresedwa ndi Mulungu. Kodi ino mukaza kuti kuyera kuwiri kumeneko kungakhale kuwala kwambiri ndi kuti anazwa kuti tiziziyeresa tokha sizingatheke sitingayere. Koma Mulungu uja azitiyeresa. Nchifukwa chake timena kuti sulapa wekha nyumba mwako Ambuye mundikhulukire ine ndachimwa mwakuti ndalapa naupita kuona ndalapa ndekha murumu mwanga. Ufuna uziyerese wekha. Mulungu anayika nkhala pakati pa anthu ndi iye ndi Yesu Khristu. Iyeyo akakuyeresa ndi umayela koposa thonje la kuchikwawa. Yesu ndi nkhala pakati wa anthu chikhalire mwakuti kungonchosapo iyeyo mwachinga nsewu, kungonchosapo iyeyo mwachosa makwerero zaulere za Mulungu sizingasikire kwa inu. Nchifukwa chake Yesu ndi mphaso nambala 1 Timoteyo 2:5. Kachitatu akuti adakonzeratu kuti kuzera mwa Yesu Mulungu atilandire kukhala ana ake. Ndalituma wamenewa mwafasire pali chuma chachikulu. Nchifukwa cha iwo ali kuno kukhala wautali koposa mmene umakhalira nthawi zonse. Akuti adakonzeratu kuti kuzera mwa Yesu Khristu Mulungu atilandire kukhala ana ake. Kukhala ana ake. Ndipo kuti timvese bwino mwina titenge chisanzo cha Mose ndi mwana wa Farao.
Farao anali ndi mwana Bithia, uja amene anakantola Mose m'madzi zinake ndi Bithia. Chifukwa cha Bithia, Mose analandiridwa ndi Farao nyumba mwake ngati mwana wake weniweni. Mwakuti mukawerenga Baibulo limachita kuneneratu kuti Mose amatengedwa ngati mwana wake wa Farao. Ndiyeno zonse zimachitika chifukwa cha Bithia. Mose analandiridwa ndi Farao ngati mwana wake weniweni chifukwa cha Bithia. Inu ndine Yesu Kristu amene ali mwana wa nyumba mwa Mulungu, mwana wa Mulungu weniweni, ndiye mphaso yathu, chifukwa pakupatana naye Mulungu akutitenga ife, akukutengani inu kuti ndinu mwana wake weniweni. Kupanda Bithia, Mose sakanatchedwa mwana wake wa Farao. Nchose ni Bithia, Mose sangakhale nyumba ya chifumu ya Farao. Nchose ni Yesu, inu simuzamveka ndipo simuzalandiridwa ngati mwana wa Mulungu. Ndi Yesu yemweyo amene anachita kutuza kuti inu Mulungu muzimutchula atate anu, muzina kuti atate athu, Luka 11:1-11. Choncho munthu amene anyoza Yesu pakusalabadira za iye, pakusapemphera, pakusakhala naye, pakusapalana naye ubwenzi olimba, uziwe kuti ukuzichosera malikisi okhala mwanake wa Mulungu nyumba mwa Mulungu. Chifukwa kuti nyumba muja ukupitamo chifukwa cha iyeyo. Bithia wako ndi Yesu Kristu. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti mbanja ngati muli ana amene akungosungidwa, ndiye muli mwana wawo weniweni. Ana osungidwa aja akakhala pa ubale wabwino ndi mwana wawo weniweni uja, nyumba muja amadya, amakhala bwino ngati kuti ndi ana enieni apakhomo paja. Koma akangolekana amenewa, mwana weniweni ndi ana osungidwa, amenewa akangokanukana, ndiye mapeza kuti zayamba kusemphana, ndipo inuyo amene mukungosungidwa inu umasafala. Nyumba ya Mulungu inu ndine sitingapeze mtendere ngati sitipalana ubwenzi ndi Yesu mwini wake, chifukwa iyeyo ndi amene ali mphaso yathu kwa ife. Ndipo tithoza Mulungu kuti nyumbamo muli mwana wa nyumbamo amene amakhala mbali yathu. Chimozimozi mmene zingakhalire kuti mbanja mmene muli ana ongosungidwa, ngati mwana weniweni wa nyumbamo ali wa mtima wabwino, moti ndikumakhala kumbali ya anzake aja, kumathandiza anzake aja pumuona azina kuti uyu ni mphaso yathu, uyu zinachitika bwino kuti ali mu nyumba muno. Timantchula Mulungu Atate chifukwa chona kuti Yesu amene ndi mwanake weniweni anatitenga kunsanako kuti iyeyo ndife tichedwe anake a Mulungu. Kanambala 4 akuti Yesu ndi mphaso chifukwa kuzera mwa iye Mulungu anatulira chifuniro chake chimene chinali chobisika. Adanena Yesu chimene Atate amafuna. Chimene mawafuna kunena chona kuti kupanda Yesu sibwenzi tili ndi chithunzithunzi chabwino chonena kuti Mulungu amafuna chani. Koma chimodzi chimene Yesu anapanga pakubwera pansi pano ndi kutuza chifuniro cha Mulungu kuti kodi Mulungu amafuna chani. Mwa Yesu simangouzidwa zimene Mulungu akufuna ayi, komanso timaziona ndi maso kuzera muzochita zake kuti Mulungu akufuna kuti anthufe tibwere uku. Mukatenga Akolose 1:15 amanena kuti iye ndi chithunzi chenicheni cha Mulungu osaoneka, potero amatithandiza kuyandikana ndi choona, pakuti tikaona iyeyo taona Atate. Yesu ndi chithunzi chenicheni cha Mulungu Atate, mwakuti tikamuona iyeyo zimene apanga iye, zimene ayankhula iye ndi zimene Atate akufuna. Chifukwa iti kuti Yesu ndi mphaso yathu, ndi mphaso yathu yeni yona kuti tikuona kuti tinkonde tizikhala naye pafupi. Baibulo lija kumaliwerenga, kumalikonda, limene kumalika pa mtima apa. Chifukwa ukapanga zimenezo ndiye kuti mwa Yesu uzaziwa kufuna kwa Mulungu, uzaziwa chifuniro cha Mulungu, ndipo ndi mmaloto mwako momwe Mulungu azikuyankhula. Abale anzanga, izi sinkhamba kamwa, koma ndikuziyankhula pano kuti inuyo mumbwerese Yesu mmoyo mwanu.
ena anu Yesu munantaya kalekale, kandi anzano anakupangisani, kandi anthu amene mmayenda nawo, kandi amene mmakamwa nawo, kandi akuntchito kwanu chifukwa chokupasani mabize, kaiye munalowa za Satana ndi za Yesu zimunazo kutani. Koma ndafuna ndikuuzeni panopa, kantengeni mukhale naye nyumba mwanu. Inu amene muli ndi nyumba mwanu mmene muli mabala a nyumba koma mulibe mokachalichi ka nyumba, mtengeni Yesu uja akhale nyumba mwanu. Ndi mphaso kwa inu. Ndipo nambala 5 pamene pachokera no mutu wathu olaliki uno. Yesu ndi mphaso chifukwa aliyense okhulupirira iye amalandira chifundo chakuti iweyo ndiwe wanga. Ndipo malonjezo amene Mulungu adapereka iwenso azakhala ako. Akuchita kunena momveka pa 2 Timoteyo 2:11 akunena kuti awa ndi mawu osimikizika ndithu. Ngati tidafa naye pamodzi, tizakhala moyonso pamodzi naye. Ngati tilimbika, tizakhala mafumu pamodzi naye. Nkhani yapano ndi ya malonjezo. Akunena kuti aliyense amene aphatana ndi Yesu, aliyense amene apanga ubwenzi olimba ndi Yesu, sikulija ndikusakalowa usanene kuti kodi lero Yesu ndayankhula naye, sikulija kusakalowa kuti Ambuye lero ndayankhula naye. Ukapanga ubale weni ndi Yesu, akunena kuti malonjezo onse amene Mulungu analonjeza uzalandira ndithu kudzera mwa Yesu Khristu uja. Ndiye akunena kuti malonjezo amene wawa amene Mulungu amatipasa, akakupasa malonjezo aja amakupasanso chikole. Amanena kuti lonjezo lili ngati ngongole. Lonjezo lili ngati ngongole. Ukamulonjeza munthu chinthu waputa ngongole, chifukwa mawu amakhala kuti ali ndi mphamvu zozafunsa kunena kuti munandiuza chija. Ndiye mmene timapangira ndi ngongole. Ukapapereka ngongole kwa munthu, umakatenga kuchikole. Chigwiriziro umakatenga kuchikole. Mukufuna ndikubwerekeni 500,000 kwacha, ndikufuna chikole. Mutenga chani? Kandi ng'ombe, kamugwirizira nyumba, kamugwirizira chani, kandi chigayo, chikole. Ndiye ndafuna kuti inu mukumbukire kuti ukamakatenga ngongole, kodi ngongole ndi chikole chimakhala chachikulu ndi chani? Muona kuti chikole chimakhala chachikulu koposa ngongole watenga ija. Ine sindingakupaseni 500,000 kwacha ndi chikole chake mukandipase nkhuku ziwiri, sosatheka. Ndikana ine sindingabwere kwa inu kuti mundikongoze 200,000 kwacha, chikole chake ndi ndikuze kuti ndikupasani ballpoint. Ayi, sizitheka. Chikole chimene ukhala chokulirapo koposa ngongole ija ncholinga choyena kuti ngati sakupasa ngongole ija, upite ukagulise chikole chija, makobiri ako abwerere. Ngati sakupasa ngongole yako ija, umakangogulisa chikole chija. Anthu amene amangongola ku banki, ena amagulisa nyumba, ena amagulisa chani, koma chikole chimakhala chachikulu koposa ngongoleyo. Mwachifukwa chimenecho, ngati wangongole wako sakukubwezera ngongole ija, usaulimbane naye, usavutikane nazo, ingopita kachisungunule chikole chija, makobiri ako abwerere. Ndiye lero ndafuna kuti inunso musazalimbane ndi Mulungu akati asazakuyankheni mapemphero anu. Mulungu mukazamva inuyo mu mtima mwanu kuti Mulungu sakuyankha mapemphero anu, malonjezo amene iye analonjeza sakukupasani, mukumbukire mawu ndikunena panowa. Akuti tu aliyense amene wapanga ubale ndi Ambuye Yesu amalandira malonjezo kudzera mwa Yesuyo. Ndiye mumve kuchokera ngongoleyo uzere mwa Yesu, osangonena kuti ngochokera paliponse. Umalandira malonjezo kudzera mwa Yesu. Akakulonjeza ndakunena kuti Mulungu amakupasanso chikole, kusonyeza kuti Mulungu uja akatenga ngongole kwa iwe pakukupromesa, pakukupasa malonjezo, iweyo umalandira chikole. Kuti kodi nanga Mulungu akati asapange zimene wanenazi, ine ndigwire pati, ndi amakupasa chikole.
ndi mawu akunena kuti chikole chimene amapereka ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ndi mukapita pa 1 Korinto 12 mukapeza kuti Mzimu Woyera ndi mphaso nambala 1 imene ifeyo tingane kuti talandira. Mzimu Woyera ngakhale Ambuye Yesu pepena mayina kuti pemphani ndipo muzalandira, anena kuti kodi ndani Mulungu angalephere kupereka Mzimu Woyera kwa amene ampempha? Kutionesa kuti Mzimu Woyera ndi chinthu cha mtengo wapatali, chifukwa mu Mzimu Woyera mmodzi yemweyo muli mphaso za mitundu. Munachinyiridwa mphaso mu Mzimu Woyera, munachinyiridwa maluso, munachinyiridwa ukadaulo mu Mzimu Woyera, mwakuti amene ali ndi Mzimu Woyera ali ndi chuma. Ndiye ngati Mulungu sakwanirisa zimene anakulonjezani, osadandaula, thamangirani ku chikole kachisungunuleni, mupeze pozanu, mutenge pozanu. Ngati Mulungu sayankha pemphero lako, yang'ana Mzimu Woyera amene anakupasa mwa iwe, msungunule amene uja akupase mayankho. Inuyo mukulira, Ambuye ndikufuna ntchito, munandonjeza ntchito sikubwera, mpange bwanji? Osalimbana naye Mulungu, osamuloza chala. Lowani mwa inu Mzimu Woyera amene anayika mwa inu, anakupasani mphaso yogwira ntchito. Pita nikagwire ntchito ndi manja anu, kambe nikandi business, makubira aja muzapeza. Mwina mukudandaula iye Ambuye Yesu ine ndimakudikira na Ambuye, munandiloleza kuti ndikhala ndi mkazi, wewe mundipase mkazi, kuna kuti Mulungu uja sakukupasa mkazi uja. Musadandaule, siyeni, kasunguleni chikole. Muli ndi chikole chimene Mulungu anakupasani. Nyamukani yendani msewumu, ndipo Mzimu amene amapereka kuthekera mwa munthu amene agwira ntchito, ndipo inu mumpeza amene mukufuna inuyo. Ngati Mulungu sayankha mapemphero anu, musavutikane nazo. Pitani kasunguleni chikole. Muli ndi chikole mwa inu chimene ndi Mzimu Woyera mwini wake. Timpemphe Mulungu atithandize kuzindikira zaulere zambiri zimene zili mwa ife, zotithandiza kuna kuti tione kuti Yesu ni mphaso yathu, ndipo Mzimu Woyera ndi chikole chathu. Tikaphatikiza ziwiri zimenezo, tilibe chodandaula Mulungu. Tikangophatikiza Yesu Khristu ngati mphaso yathu plus Mzimu Woyera ngati chikole, tilibe chifukwa chodandaulira Mulungu. Malonjezo athu azizera mwa Yesu Khristu, akati asabwere tikasungunula chikole, tipeza zimene ife tikusowa. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani. Simulekeza kukhala ndi ana anu, tikupemphani mutithandize kumvesa mawu anu ndi kugwiritsa ntchito moyo mwathu, mwa Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani. Munali ndine Eliseo Bambo Talika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.